Cabiak! Oi, Mek Tam. Ondeh mandeh di siko malah kironyo, ah. Lah panek den dek babendi, labuah jauah tingga di balakang. Lah panek den dek mananti, apokoh sabab Cabiak talambek datang? Lah balangau den manunggu siko mah, Cabiak. Eh, jan bangih-bangih, Mek Tam. Baa nak ka bangih den? Iyo, ka tabek ambo cako. Arok ka aia dimakan ikan. Aduh, sajauah ni. Iyo, talambek ambo tibo. Kureta tu bana nan rusak di tangah jalan. Iyo, kecek alah dari tadi, Cabiak. Tapi lah talepon kan, kan lai ado hubungi lah den saketek. Alah batalepon, Mak Itam mah. Nomor nan Anda tuju sedang menuju ke tempat Anda. Tantu den tunggu se Mak Itam di siko lai. Apo tu den lah balangau den siko sorang tagak-tagak duduak-duduak siko, ha? Mak Itam. Ha? Jan dek harok buruang tabang tinggi, balam di tangan balapeh. Itulah salah Mak Itam. Iyo. Iyo, inyo tu bana nan mintak putuih, Cabiak. Ah, itu kecek den. Siang terkenang, malam terbayang, Cabiak. Ah, baa lah ka caro lai ko, ah. Ah, aniang, aniang. Tahan, tahan emosi. Ndak bisa doh, Cabiak. Tanang, Mak Itam. Awak kalau lah sedih tu model tu, Cabiak. Iyo, tanang, Mak Itam, tanang. Baa jalan kalua, Cabiak? Tigo macam padusi. Tapi ciek nan dicari. Apo dah salamo tu lah? Jajok den caliak. Nan partamo. Apo tu? Padusi suko badandan. Hobi no jalan-jalan, hah? Salero pintak dilapehkan. Iyo. Lah lapeh salero no, awak ditinggakan. Itu nyo tu, rasokanlah di badan. Aja nan patang tu, Cabiak. Itu. Itu nan partamo tu, Cabiak. Nan kaduo. Apo tu? Padusi minibus. Hah? Oto minibus mukasuiknyo. Artinyo? Minim busana. Pusek nampak katiak tasibak. Panjang di muko, tasingkok di balakang. Rancak di labuah, bodi ceper, tibo di tanggua badatuak. Ha, tu nyo tu. Banyak nampak den di pasa nan kati-kati. Sambuah tasuo kini tu, Mak Itam. Ah, nan katigo apo, Cabiak? Nan katigo, oto truk kecek urang kini. Iya, itu nyo tu. Audio sederhana, tipnyo ko, eh. Hah? Kok caik standar, iyo, pelek biaso, ban tambah ragi nak, Mak Itam. Tapi kok masin, ha. Muatan panuah jalan mandaki, lubang karekel manurun bakelok-kelok, hah? Nan di oto alun ka baa, antah di urang nan ka mambawo. Oh. Ah, lain lah teh dengan hitam, ciek ko. Yang truk tu? Iyo. Urang dek kakak jo puso tu? Iyo. Nan bannyo sabaleh dualeh tu? Iyo, lain lah teh dengan hitam lah, Den. Ha? Aden ka balarian tu? Ado kini tu. Ah, ado kami ya? Ado. Bodi lah kaleng? Kaleng lah. Dak baar, Cabiak. Paham? Anak sia tu? Ponakan Iciun, kampuang sabalah. Ah, lai jando, Cabiak. Ah, itu makasih. Tarimo kasih, Cabiak. Hah? Tarimo kasih, Cabiak. Nah, sabana lah. Ado, ado beko tu, komisi tuanku. Eh, kalau pakai komisi, kini lagi salek kali. Banyak gaya macam Pak Imam. binaso ko mah, Diak. Indak kiro kito panjang-panjang tongkol, panjang kito pendekkan. Kini den basuko jo nan pendek-pendek pulo umua kito barumah tanggo ko mah, Diak.